Monga machitira masiku onse Boni Kalindo omwe ndi president wa kuchila Malawi First the People First lero pa 6 June 2025 abweranso ndi audio ina imene akufuna kuwauza Malawi zinthu zosiyanasiyana zokhudzana ndi ndale kukayendetsedwe ka dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Timati tikali modzi pano pa Nyasa Voice Box ndipo Boni Kalindo atibweretsera zotani ndipo akamaliza timati musango choka mutiuze ndi comment section below kuti kodi maganizo anu ndi otani pompano pa Nyasa Voice Box. The DC President wanu wanthu osauka mama wauno mmene ndatero chonchimu amene amandida ine amene amafuna nditamwalira ndiye kuti kumtima kwawo sakupeza bwino amanyasidwa nane ndipo amadikirira kuti mwina alandira foni nthawi yezanji yowauza kuna kuti katundu ujatu wapita kutero kwa iwo kukhosi kwawo kumango wada komano pali anthu ambiri ni makondwera amene amati akamva mawu amene wakuti the DC amazowa kuti katundu wafika mpulumusi wathu munthu wopanda mantha amene amangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitiriza kuyima pa chilungamo kukuyimirirani a Malawi ndipo ndimanyadira mukamayimba mafoni mukamapereka mameseji ndimadziwa kuti uthenga wapita ndipo zofuna zanu zikuchitika. Lero tili ndi nkhani zikulu zitatu zimene a Malawi ambiri akuphinjika nazo koma chifukwa cha usogoleri wathu umene tili nawo anthu ambiri akufera mphati anthu ambiri akungoti nangatipanga bwanji ndi mmene zinthu zozilili. Nkhani zikulu ndi kuchokera kwa anthu ma contractors akudandaula kwambiri chifukwa chosalipidwa. Ena atenga mezi 10, ena zaka zitatu, ena zaka 6, ena zaka 5, ena ndithu zaka ziwiri. Ma contractors osiyana amene akugwira ntchito kuboma komanso ku private sector makamaka ntchito zokhuzana ndi boma koma za makampani amene ndi aboma. Ma contractors kumeneko akudandaula kwambiri komanso tiyang'anirapo kuunikirapo nkhani after titaulusa nkhani ya ku Machinga ya mzimayi amene anali ndi zaka 10 pamene mayi yake amwalira 1995 ndalama osalandira pakana lero zaonesa kunena kuti ana ambiri komanso anthu ambiri muno Malawi ali ndi vuto langati lomwero ndipo talandira mafoni ochuluka kwambiri okhuzana ndi pension komanso deaf gratuity komanso tizaunikira kwambiri nkhanza zimene akukumana nazo anthu ogwira ntchito malo osiyanasiyana makamaka ku makampani aku China. Koma tisanapite kumeneko ndati ningobwerera mbuyo pang'ono ndikuchenjezeni inu ma president osiyanasiyana azipani zosusa kuchokera ku DPP, ku UDF, ku Ford, ku UTM komanso PP. Tafuna ndikuuzeni kunena kuti kukubwera ku migwirizano yanu ivuta. Mukamamva kuti ife tima tokha uja musaone ngati ndi masewera iyayi. MCP yalowa pansi yakafika muzipani mwanumo yakumana ni ma individuals ndipo ambiri wo akamanena kuti bwana president tiende tokha muziwe kuti analandira kale ndalama. Tikamakuuza ni kunena kuti pali ma individuals ena amayi Joyce Banda amene muli nawo mu PP koma usiku amakacheza ku MCP mukhulupirire. Tikamakuuza ni apita muthalika kunena kuti mwazungulidwa ndi jeni anthu opsa kwambiri ngwenya, mwatuzungulidwa ndi mikango, mwazungulidwa ndi akambuku amene masana amaoneka ngati ndi a DPP koma usiku ndi zirombo za MCP. Kumeneko ku DPP ku anthu analandirako kale ndalama. Kodi tukuli ndalama zophwekatu
ma individuals yena mukamamva kuna kuti abwana Mutharika ifeyo tiyende tokha ifeyo ngati a DPP tizatenga chinthuchi muziwe kuti amenewo analandira ndalama ndipo zinthu zake akuchita kuauza kuti ngati simulola zimenezo tikumangani akuopsezedwa ena wali ni milandu akuziziwaso okha anabayiba ndi akuopsezedwa ndi akuluakulu a MCP kunena kuti nongwirizano ndi akuti nongwirizano ndi akuti muzikakana ndalama zako izi uzikadya ndi anako chimodzimodzinso ku UTM mukayiona UTM anthu ena akukula mtima kumanena kuti bwana muzayenda nokha ifeyo ndi patali tafuna tikuwuzeni kunena kuti Chilima anali Chilima chifukwa pena mukhoza kumazitengera ngati mukufanana mphamvu ndi Chilima amene aja anali machini ichitu ndi chilungamoto ena angondida nazo angondiheta koma ine ningonenapo chilungamo kunena kuti osamaziyerekeza aliyense ali ndi strength yache Achilima ajaso anali akatundu paokha akati akafika aliyense kumangomukonda. He was a brightest star, he was a genius. No wonder story yake is being told every day. Katundu bambo ndiye choncho mukamaona anthu akukana ku UTM kwanuko ino akabambe kunena kuti bwana tizaende tokha muziwe kuti ena analandira kale makobiri amene aphwekawa kodi tu izi zisankho izi zikhala zoopsa kwambiri. No wonder ino amalawi mukamaona akuluakuluwa azipani zosusawa kulizi osamapanga matukutuku osamaonesa ngati iwo ali on top of their affairs osamapanga mademo mene amapangira anzawowa imakhala nkhani yonena kuti alandira kale ndalama usiku komanso enawa ali ni mawaranti ali ni milandu ndi amauzidwa kuti ngati simpanga izi tizakumangani. Komanso kuli mgwirizano wapaderadera kunena kuti some of the opposition MPs auzidwa kale kunena kuti ufune usafune kudera kwako tizakuwinisa. Iwe yako zingoyang'ana ndalama basi tizakuwinisa iwe zako pe. Ndipo lilipo siku limene mwana ine ndizapenge ineyo ndizaulula maina onse anthu amene akupanga za chinyengo kumamunamiza Peter Mutharika kumamunamiza Kabambe kumamunamiza Joyce Banda kumamunamiza Chihana kumanamizana muzipani zawo kumakhanga dali limodzi ni ma president wo koma ayi akuja ku MCP ku anthu awa musamakhulupirire inu ma president musamakhulupirire anthu anu ena akusokoneza da ma primary mikangano ya ma primary akupanga ndi anthu amuchipani mwanu momo kumapanga ma primary aja kumakhala ni ma individuals zibwenzi zawo azibale awo ena kumalandira ndalama makamaka uku ku DPP kumusamale kwambiri kumene kunde kuli chinyengo chachikulu akulu oti chipani chanu cha DPP ndichokondedwa koma anthu ambiri azayima independent. Ndipo soka lake la independent osamata kawina amapita sono ukajoinaso zipani mukati chonche muakhaulise akubwezereni zinthu zanu zonse koma chifukwa chosusuka mmagalowa mophweka kwambiri choncho ku zipani zosusa ma president inu musamale kwambiri anthu anu akukupusisani usiku akumakhala MCP masana akumakhala achipani chanucho inu kumaona ngati zonse zili bwino kumaona ngati inu apita mukukondedwa kumaona ngati a Joyce Banda mukukondedwa akabambe mukukondedwa koma anthu ali manjanjawidi eni akuja ndi MCP. Nkhani yoyamba ya lero ndi kuzunzika kwa Malawi amene makolo awo anamwalira bambo awo anamwalira amuna awo anamwalira koma pakana lero anthu sakulandira ndalama za deaf gratuity kapena ena pension imene pakana lero. Izi zaziwika titaulusa programu imene inachokera kumachinga musikana wina anali ndi zaka 10 mayi yake amagwira ntchito kumeneko kuchipatala kumachinga kuko chakumana na mandanje kumeneko anamwalira 1995
koma pakana lero ndalama zinasochera, ndalama zinapotera zinabedwa kwa DC akuzomba. Mwana waenda pakana walephera sukulu, mwana waenda ndi kuzafika ku Ombudsman, ndalama ndikuziwika kuti chekecho chinatuluka chinapita kuzomba, pakana lero tikunena pano sanalandire. Nkhani imeneyi yavumbulusa zambiri ku Malawi kuno kuli anthu ambiri amene akuzunzika. Ndipo aboma iniyo mkanaeni amupangepo kanthu if your aim is to help Malawians. Koma if it's not about Malawians, if it is about Cuba, ndiye kuti Malawi asemunga wathandize. Chifukwa ndalama zambiri zikubedwaso ndi inu anthu andale. Kumatenga ndalama za anthu omwalira, kumatenga mapeshoni ya anthu, kumatenga ndalama za ana amasiye ndikumabera. Pakana ana onso nawo akula ndikubereka ana anzawo ndikumwaliranso iwowo, koma ndalama za makolo wawo zidakalibe kuboma Kongo. Be it ku ame azikazi awo ambiri ali pa umphawi waukulu pakana lero azimono awo anamwalira kalekale. Tikunena tukuame uku ndikuopsezedwa kuti ndizamangidwaku kumene kukuli azimayi ambiri akulira azibale awo makolo anthu asilikali amene anamwalira pakana lero sakulandira ndalama. Kumene kukuli anthu amene anapanga pension kalekale, ena ali moyo, ena akudwala, koma ndalama zawo pakana lero. Ku polisi kuli ena yake timati ambulaje anagwira ntchito ma station osiyana pakana kumulanje. Ife tili anatu ambulaje, tili standard 3 ambulaje, pakana lero anawo akuzunzika akapita ku treasury kwango uzira kuti ayi zinalo tikuliona mavendamo ndiye sili kuoneka bwino, komanso amene amalowa mu system anachokapo. Mungoziwa kuti ndalama zo zinabedwa. Kodi tikumalawi kuno tukuli anthu opsa kwambiri. Ziko limangooneka ngati ndi anthu opemphera, koma anthu akuzunzikamo kwambiri. So ku polisi, so ku agriculture, ku Ministry of Health akakhala maziphunzisi ndiye maziphunzisi onde samawerengedwa. Palibe amene akulandira ndalama zake. Wina ndi uja anachoka ku mulanje kumathambi uko kubwera ku Capitol Hill kuti azafuse za ndalama zache. Anangopempha toilet, ku toilet konko chaka chino cha folo munthu anasowa. Kumene anapita siku kuziwika. Akakhala asilikali opuma ame ndi awo akuphuphabe. Ngakhale khoti linawauza kuti ndalama zawo awonjezera pakana lero sakulandira. Ndi awo akufunafuna kuti akapange mavijilu. Ku Malawi ziko losogoleredwa ndi mtsogoleri wooneka opemphera, koma ayi ndithu zimenezo zimangokhala pamaso, koma alibe welfare ya anthu. Choncho anthu akuzunzika kopsa chifukwa cha ndalama zawo za pension. Komanso kuli makampani ena ambirimbiri amene akuzunza anthu, amene anachosa anthu ngati MPL. Kampani ya MPL inachosa anthu osalipira ndalama zawo. Tikunena panopa ngakhale ku Old Mutual ndalama sama pangako remit za pension. Izinso inali nkhani ina imene iniyo aboma komanso unduna wa za ntchito mukanayang'ana kuyang'ana kuti kodi anthu akuzunzika bwanji. Nkhani yachiwiri imene tikufuna tikambirane panopa ndi nkhanza zimene akukumana nazo Amalawi malo ogwira ntchito osiyana-siyana. Kupatula kunena kuti timachedwa kuti kuwapasa PPE, protective wear, malo osiyana-siyana muli nkhanza. Nkhanza tikumachita kuamenya anthu makamaka ma Chinese. Kaya Malawi mmaopa ijayo kuti akati huwa imejazo imankhala yongo opsezera awemba. Inu mukamona akamapanga huwa muja inu kungotenga mpini ndi kumuphodo umura nawo panthokomera pachepo basi sali iwewe uzithawa uzipita. Chifukwa awawa ma Chinese wa atolako kuno kwambiri ku Malawi. Ma Chinese pali awa abalaka ukamachoka kuliwonde kuti ukulowa mbalaka kumanzere uku kuli kampani ina ya ma Chinese kumene koko akupangako za miyala. Akuzuza anthu kwambiri pamenepo, kumenya anthu. Ukamachoka kubalaka kuti ukupita kuliwonde kampani imene ili kumanja uku mukayisatira mukapambanapo muona pamene pajapo tikuti tikuthamangira ja kuliwonde pali kampani ya ma Chinese nango iyi wala zina na amini zina la malolo. Koma akuzunza anthu Amalawi akuzunzika. Masalare ochepa komanso
no PPE zovala amavala ati okhaokha kwafunsa kuti nanga ife sitivala amanena kuti nakude inu simungathe kuvala zimenezi iniyo olo chisulo chikumenyeni olo machini akuchekeni mulibe ntchito unduna waza ntchito sindikuziwa kuti ukutani fajatu uku nduna ukukwaza ntchito kunali nduna ina imene inali imaonesa kuti imene ndendi yamphamvu zinthu zinkayamba kuyenda kumaoneka kuti anthu kumalawi kuno anthu ogwira ntchito ayamba kupeza mtendere ama Chinese atolako kuno afika saizi omabwera kunoko ndikumayendesa magalimoto akunoko kupatula makampani athu achimalawi amene akuzuza so anthu kwambiri kumapezeka kuti amalawi akulandira ndalama yochepa koma munthu wakunja koma ni mulonda kumalandira ndalama zaphwamwamwa ati expatriate angakhale mulonda abaleti mulonda expatriate angakhale driver oyendesa galimoto matraki omwewa malamo kuti muwalembe amalawi mukuwalemba anthu akunja andiso machinese ena amene afika kumamenya anthu pakana kumakomola anthu ndi msewu wa nkhotakota apo pamene pamayigona matraki apo msewu wa nyuwani wako akukonza uwuso ukung'onamizidwa ngati ukukonzedwawo wakuupangira kampeni kuti wina achi aoneke ngati ati afuna awine zisankho uyu akumabweresa alendo osaziwikayi koma abale hey. Kumene koso kumene kukunsewu wa nkhotakota kuli machinese amene akuzuza amalawi koopsa kuwamenya amalawi osalakwa izizi ni nkhani zimene iniyo akuluakulu mukanaziganizira kwambiri kuziganizira kuti amalawi kodi chikuchitika ndi chani amalawi akuzunzika mziko lawo lomwe kuchikwawa uku kumene kukupangidwa ati kanalo kumene kukuli amachinese ozunza kwambiri kodi tu inde anthu amanena kuti ati amwenye alipo ozuza anthu koma ine ndifuna ndikuwuzeni kuti pali amwenye ena anabadwa ndi mtima wabwino kwambiri ngati aja akuchita sponsor timu ya Jomo aja amwenye awawa amapanga za magalimoto imachidwa kuti pa City Motors apa kale panali City Motors kuma pali amwenye ena amtima wabwino kwambiri amene amakhala bwino ndi amalawi kumaona amwenye obadwa ngati achi Malawi koma ali amwenye kuma pali ena ankhanza inde chimozimozinso ma Chinese awawa atolako kwambiri kuno ku Malawi kumafuna kumazuza amalawi choncho iyi ni nkhani ina yodandaulisa imene akudandaula anthu andi amafunika kuti aboma yang'anirepo kwambiri nkhani yomaliza ndi ya macontractors makamaka a Eskom amene sono afikapo mangisana ndikumamangisa anthu inu mwamvako za kunchisi kunena kuti contractor wina wa Eskom waamangisa anthu imene jandi filimu anthu aja amalirira ndalama zawo koma popeza kuno ku Malawi amene amaoneka olakwa ndi osauka munthu uja samalipira anthu aje ndiye anthu aja anapita kuwalusira akuluakulu amene amayang'anira malo kuti apolisi nkhani ja ayichite resolve akukamanga odandaula aja nkhani ndi ya macontractors nkhani ndiyo salipidwa ndipo macontractors wasiya Eskom okha iya ngakhale amene akugwira ntchito zosiyana kuboma akukhala zaka ena chaka chino chachitatu cha 4 ena 6 ena 10 ndipo macontractors akuzunzika koopsa akungokhalira akatapira katundu wawo angolandidwa magalimoto angolandidwa akungokhalira kumatenga ngongole za anthu mabanki nawo ugusu nawo amalusa kwambiri kodi tu banki tindu yoopsa imamfuna tu munthu pamene akufuna ndalama akangotenga ndalama ja mwezi omwe amamuyimbira kuna hello this is National Bank hello this is NBS Bank hello this is FDH ngongole yaniri due ndimene zimakhaliratu choncho inu amene muli kuboma ganizirani macontractors akuzunzika kwambiri ena ma BP akuagwira sugar nkati chifukwa chofunafuna mtendere Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village DA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa